Siúdaí an dara dhíorthú na coirmóidí glúisne agus bhreabháil ina thospóint bhfuil an fad coirm le ufatí simig leithéití cearnathe. Bhí cinnte anois go chaoine cad is brialas na litrach ar fad, cad is u ann, cad is tí ann, agus cad is é ann, cad is s ann. Is an fad. Ina éanad, cad í de héanad faoid? Méadar. Cad í seasan ughá, sin éon lús air, dús. Agus cad í na héanad luis? Méadar ngach second. Cad ó seasan tí, sin an am agus tóstar é ina héanad, seconds. Agus é, cad ó seasan é? Seasan é den lús géirú. Agus na héanad, méadar ngach second cearnathe. So cos a hamann chun é seo chrathú. Well níon doch a dún fechant an san víniú mean lús dús. Gus díobh isteach an focail mean. Mean is pe mé rudí hagat simithe roinnta an méid sin. Ach ag an am céine sin fad roinn an am. So seo coirmó de simún mar an nach mór gachrad a gin. Tá an S agus an T agus an U. Idir fin fáil réiles an V. Den mé trasféadú dús bóire. Trasféadú se méadú an dófán S agus an tífán U simig V. So sin é dófá S. Coirm le U simig V méadathe fá T. Óclaí dóclaí. Ná ní meala sin, labhairt sin. Dó S bheadh sé das an S a bheith gin an son ach méadó místeach an bracéad dús. U simig V fá T sé UT agus VT. Nis an dóson, mid réglis an dóson méadú fá le trastar an dá héamh. So sin le UT simig le VT. Yes. Da éit mis rud éige deile scríb de V áf ach bheith gin. Ach, as a gin go V coirm le UAT. An géad coirmóid. So dénne me donna díocht. Sé sin níana me git chun V a scríban is. Ná scríb V, scríb U simig AT. Sin an ginní. Agus ná derúd, ha T ag deire an lína seo. So nis is féil an méadú amach agus cíimid go téin roinnt rudí le céile agus bé sé sin úsáideach. Tuair an leithisteach ar dús. Agus é sin méadathe fá T. Sin le UT mar bhí sé anna gcónaí. Nis tuair leat an méadú T isteach sa bhracéad. Nach rot ar seo inis. So tá S coirm le UT agus le UT eile, sé UT. Gus ní féidir mór an íana a bleis an leithéití cearn agus ní heastíon wein, mar sin é go dé.